Te aning kehang ara sam hedi chisi ilitum ta do. Aning kehang kopine, lapen ke keklem kopine, lason he. Lason do do. Nangtum along ta keklemji, aning kehang na akam. La, chinine atum ta dopik la. Lason lo chini thek badi, munsi dam nang. Kardom kadokave ta, isi alam chethan sam hinang de. Pilo non nangtum keklem bom akam ta nangtum ning kehang vek akam lo ma. Na neli son bahera do to ho, pini keklem te kedam do ho, kedo kedo. Melok tame di methang kaprek kaprek akam klem rem do, sumi nanglitum ning kehang vek akam lo ma. Di, adhek ke kelang bahai, adhek ke kali. Ma adhek ke di. Mane, koson lo pute, aning kehang ara sam hedi chisi ilitum ta do. Aning kehang kopine, lapen ke keklem kopine, lason he. Lason do do. Nangtum along ta do do ma. Non an isi bak, mane, bo-ilo ma, nangtum keklem kangtung nangning kehang pen keklem kangtung akam nangtum klemji aphan rilo ma, chinilo ma di. Laso ahormu itum kelong sungpik. Athe ke lake koson lo chechinipo. Anuttin ta kam klemlo sami ining hang kam ali di. Koson lo chechinipo. Neli ta lason lo. Kam klembomlo sami di. Ining kehang vek akam lo ne, mate kopilo ne, lapu ta chechinine ko-an lo yo. Tok ta. Passion. Mane methang ining hang vek, ining arlo pen lahelo ne keklemji ining kehang na akam. La, chinine atum ta dopik la. Lason lo chini thek badi, munsi dam nang. La chini damji aphan ke ilitum isi matha dam nang la ahormu ke, koson ahormu lo pute ili matha, munsi dam lo nang yo. Ahormu ke, kedotang ahormu de, jeneba, isi ser apilu. Kedotang lo, damra enam lok nang laso ahormu kali. Itum, mane itum passion. Mate, itum aning kehang akam vek ke lake. Do ke dolo sami enam lok nangpo ahormu kali. Hala, nening kehang akam longchit te he, ekdom. Palong sinang, ekdom ne klem sopji, komai sop. Lake, keja ta longle. Kepalongji aphan ke lake pamu pen pubom ser akilu bason kali lake. Tiridam pen lake enam lok ahormu kali. Lake palongji aphan ke ilitum thengpi arongso ke, ke-e hedi, aklim ke-e le kelana lapen amatsi dam nang. Thengpi arongso ke-e ke achi-o pensi ili ke-eji, lasi kepathe, kepathe, kepathe. Ansi mo athe ta cholongji. Lason thakthak si, laso ahormu ta ilitum selam nangji. Emethang ining kehang vek akam, kopima lata selam nangji. Mane isi klem nangpo la, mane, koloma keklem hedi ining kangsam mane keklem pen apor kedam chethek nanglo he. Ui, laso keklem pen ko-an apor dam-etlo, laso anyang klem ve ada lason son do, laso ahormu helo, ilitum ining kehang akam. Mane non social media along, mane mobile along, lo ko na okri, okri helo ining kehang na. Ini okri tu okri re. La kali. Mane ke vlogging bonai, vlogging bonai, oh, lahelo ining kehang. Lapu kali. Ining kehang akam ke lason kali jo, theklong aling ke ining kehang post kami lake. Ekdom exactly kali, exactly kepaleji aphan ke ili selam nangji. Thengpi arong ason, thengpi ke-e. Kalana hedi, lason kasi laphan ta hedi, ilitum. Jadi karlip nangji, ini kopilo. Keklem ining kehang. La ining chebi nangji. Kali pulote ilitum ini ke lapu ke, enam lok ke, laso nangpale si nang longlok arni ma, lason ni ketia ta longle. Alam abangke, ilitum laso nangpaleji aphan chonghong dera ilitum keklemji aphan isi ta klemdun nangpo, jongsi klem ning hanghe pute labang klem pute ining kehang arni, mane klem mesenlo pulote labang chini lo do. Lapu ya. Alam abangke. To tangte, Alam abang la-an lo, nanglitum ta chinipo, nanglitum si chini-onglo mate. Neli ahin pen he, lapen ke neli ta dolo, mane isi chinilo non an arni, neli an arni keding pen neli keklem kedam re. Neli ta ladak angtan nangkedo pen kam keklem re lata ining hang akam kali. Neli 100% chinilo, ining hang akam kali. 100% chinilo tame isi dolo ining hang akam neli lo. Neli ta charlibomlo laso aphan. Lapen nanglitum ta nangchethan tha kosonsi nanglitum methang pehchan eri. Kechechini-i ma koson idea pen ma. Nanglitum ta comments along than pachini tha, nanglitum idea pen neli ta asap o charli ponlongji mene. Kanghon pen. So, tangte mo next video along chetong nang. Bye bye.